Iya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biyang ang ngayon ti teniapa. Tiyak mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit. Hello, naimbag nagsapat itong kalmay sa kada kayo. Amin nga dingdingang itida itong stasyon iti radyo 1143 DCMR Bong Lagmay, tiyag mula agapit, tiyag mula agapit. Kumusta kayong kakabsat? Nga agdingdingag itida itong stasyon iti radyo kang runana itida itong programa iti tiyag mula agapit. Kablawak ti amin nga agmulmula ken agapit. Itida itong agsapa, mangrugi tayo barong nga serye. Kat dito nga serye na paulwan ti pamati ititingat ti kapadasan. Kat dagiti sumarsaron itong Sabado adalan tayo dagiti sumarunong nga serye. Mabalin nga 4 nga beses, 3 nga beses. Tayo nga dakamatan dito may panggambat lang ati panakausar ti pamati tayo. Inton sumbrek tayo ken sumango tayo kadagiti kapadasan. Anyaman dagiti nga rumswa kakabsat nga pasamak iti biag. Wenno kasla kuma iti panagbalbaliw iti presyo kadagiti gatgatangen. Wenno daytangay unexpected nga result iti medical examination. Wenno may panggapiti ng uneg nga gusot iti pamilya. Wen, awitin tay amin dagitoy nga banbanag ket hamag garud nga nalaka nga banag iti panangawit kadagitoy nga kaslatayen pasama ken iti biag nga mabalin nga isu daytoy ti mangkarit iti panamati tayo. Wen, kabsat no agdengdengeg ka ket kastoy ti riknam nadagsen di ta pusom, nadagsen ta abagam kahit kung nga ibagakin ka nga saan ka ngagmaymaysa. Ket mabalin nga uray dita aglawlaw mo amuda nga talaga nga lumaslasat kay ti dayta nga kapadasan iti biag. Ngaro iti dayto nga agsapa ti lesson tayo ket may panggep iti dayto defining faith in hard times. Ilawlawag tayo man iti pamati inton umay dagito nga ngaririgat. Kasano nga ma-i-apply tayo iti panamati wenno panagtalag pamati kini apo. Anya nga talaga iti pamati inton dagiti nga banbanag di tayo mo't makita dagiti resulta dagiti desisyonan tayo. Nagdumangarod ket awan ti awan met tao magurut ti makita tayo nga kaslat tayo nga ipagtakderan tayo tahan pay met nga hangan na ited kada tayo iti clear picture. Wenno dagiti anak mo ket nagaramid iti desisyon nga nangipaay iti dadagsen tariknam. Naku datan hamo magurut nga maawatan dagiti nga paspasamak. Wen nalaka nga usarin ti pamati inton nalawag dagiti aglawlaw, nalawag dagiti paspasamak. Ngem inton ngay nalademeten ako, daytan ti pakapadasan nga talaga. Iti pamati ket dayta ti kayat ko nga dakamaten iti dayto nga agsaba. Ti pamati kakabsat ne disenyo tapno mausar inton umay iti bagyo iti sepnget iti biag. Wen tanong ngamin iti aglawlaw tayo, uno dagiti pasamak ti aldaw ket nasiyaat nga kaslatehan nga mausar iti pamati, dagiti pamati tayo maturog da. Nga minton dumtang dagito nga naidisenyo nga paspasamak ti biag tapnon rumwar iti pamati ay ket inton umay iti bagyo iti biag kakabsat. Ada iti Biblia, ket ada dita abay no iti Biblia. Wenno ada kamot iti logan, ada ka dita taltalon ket madama ti trabaho, anyaman ti aramidom ket madama iti akem ara trabaho. Kahit ko nga basaan tayo man kakabsat iti Hebrew chapter 11 verses 1 to 6. Ket kasto ti panagkunana, no adat pamatiyo dito agdwa-dwa apumudno dagiti namnamahan tayo ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag adi tayo makita. Gapu iti pamati. Naguno dagiti tattao idi ununa iti yan namong ti Dios kadakada.
Maawatan tayo na parswa iti lubong babaen iti sao ti Dios, ket iti kasta napatawad dagiti makita kadagiti saan na makita. Gaputad dati pamati ni Abel, nang ipaay ti Dios iti nasaysayat adaton, ngem ti daton ni Cain. Babaen ti pamati na, nagunod na tiyan namong ti Dios, akas na lenteg a tao agsipud ta inawat ti Dios dagiti sagut na. Gapu ti pamati ni Abel, agsasaupay laang uray no natayen. Versikulo 5. Gaputa dati pamati ni Enoch, nailisi iti papatay, nayuli di itiyaan ti Diyos, kat awan iti nakasarak ang kwanag sipud ta inala iti Diyos. Kung natinasan mo nga surat asakbay nga nayuli ni Enoch, naragsakan ti Diyos kang kwanag gapu iti inaramid na. Ngam no awan iti pamati, saan ang mabali na maparagsak ti Diyos? Tanong mo sa ka iti Diyos, masapol apatsem nga adda iti Diyos, nga manggungguna kadagiti agsapol kang kuana. Bendisyonan ko matiapo iti panakaibasa. Iti daytoy nga libro Hebrew chapter 11 verses 1 to 6. Dito kapsat verse 1, inlatag iti author iti daytoy nga libro ti Hebrew iti pagsanggiran iti pamati. Ditay agduadwa apumudno dagiti namnaman tayo ket natalgid tayo nga adda dagiti banbanag aditay makita. Nagmayaten ti pannakailatag na akas sa pundasyon, ground ko natin man lang. Mawatan tayo nga tay nagsurat. Di na kinuna. Sige, mamati tayo siguro. Anyaman iti mapasamak. Nasya atlatan o ka, ure anyan. Mabalin latan. Adda nga iti kasta nga kababalin no ka ti tattao. Sige. Malusutan tulat ta dayto. Wen agis-isim kalatan ti kinapudno na marigrigatan ka. Wen no marigrigatan iti pamilyam ta kaslat tayen bayam latan idi na pasamak ti kasta awan talaga datay napudno nga panagtalag ti Apo. Hamuyo ti pamatikit na talged anamnama kadagiti saan nga makita. Isu dayta ti inlawlawag nan daytoy author iti daytoy nga libro Hebrew chapter 11. In other words, we acknowledge the very real, very hard reality in front of you. Ngam no usaram ti pamatim, ay kat nangat ngatong atukad asap sabali nga panagtalag. Isu dayta iti karakter ti Apo kakabsat. Isu nga ti kayat ti Apo, mausar nga talaga ti pamati, tapnon madanon tayo datay tukad nga talaga iti level ti pamati, kat aggunay ti Apo. Karkari iti kamkamatin tayo, iti may sang agtalag, kan ti presensya na, nga si mamatmat, kada tayo. Mala, ituloy tayong kapsat. Itay nabasa tayo iti Hebrew chapter 11 verse 1. Pamati tayo, di tayo kumaagdwa-dwa apumod no dagiti namnamaan tayo. Kat natalgid tayo nga, dagiti banbanag di tayo makita. Kapsat, akas di may isang rangtay, dita na rangtay, dita kabagan, Santa Maria Bridge. Amutay nga, nag-collapse data, ijay portion, nag-collapse data, gaputa at dati violation. Saan ko ngay bagbang nga at dati irregularities, mabalin nga uremat, dagitay lumaslasat nga luglugan, at damot iti violation na. Design, handamot nga inamin dagitay design companies. Dagitay kontraktor, matidamot kahit nga akuen nga basol da, inaramid damot ti usto. Numampay ti kasta kabsat, gaputan na aramidan kat apan binisita na minsan, apan da binisita dagiti opisyalis iti DPWH kat kunada nga mabalinan. Ngam, no lumasat ka, at dalat pa iti danag mo, at dalat ti danag uray kuna ti DPWH kan dagiti eksperto, mabalinan. Ngam, apaman nga nakalabas ka, kat awan tinapasamak, mabalin mo ako noon, mabalin gaya man, kat nalagda. Amoyo, dita maliko. Na kanayon na kalumablabas dita, kadawianan na adda nga talaga datay fag. Arimukamok, nga kunada. Napuskol na ito nga arimukamok. Kat makapadanag, agsipod tano, zero visibility. Saan mo nga makita di dalan? Agpakanigid ka di, wano agpakanawan. Narigat ti pumartak nga bumaba, wano umuli. Dita maliko, agsipod ta, napuskol nga rod, dayta nga arimukamok, wano dayta nga fag. Kasla lumaslasat kamat iti may nga kapadasan nga di mo nga ammo no niya ti mas mapasamak iti masakbayan. Makapadanag kakabsat. Mabaling ako na makabayad na kaya ti utang ko. Makalpas nga talaga nataya ti anak ko ti panagadal na.
Wenno kabaila nga tang alusutan daytoy nga adda kanyak nga sagsagubanit ko. Kabsat ti kadaklan nga damag agtuloyak ka di. Datang iti kasla challenge wenno damag nga masapul wala nga damagan ti bagita wenno damagem agtuloyak aya. Kahit ko kaditi agtaleklat tayo tibukod ko nga kabailanan kayak ato mabali amuyo kabsat kadawayanan na agtuloy tayo mo ilat ta. Kuna mapo italag ko tibiyag kon kang ka. Mangnamlamak nga at tinaindaklan nga plano. Nung may sakang naganak o parent kat tay anak mo at dati problema na agsipot ta nagbaloy nga ti focus iti biyag na tak kay at ti inaramid na latang ti kay kayat nan adaman ti sinurot ng lalaki dati sinurot ng babae uno na na influensyan iti kabarkada na ikararag mo latan ida kabsat. Saan mo unay nga problemain ta? Duma, ludag iti ubing tayo kat nakadanon da magarod ti maturity age like 18 and above. Ay kat masapul ang kaya damutin nga pagtakdaranan da iti decisions in life da. Importante, maikararag ida nga mabalbaliwan ko nga masursuro damot ti agtalag kini Apo. Taisot mga ramid iti wagas tapno maawatan da iti napatpateg nga banag kang runana ti panagtalagdan to magkinti Apo. No tayo asawa mga lalaki wano asawa mga babae. Kat adamat lang iti problema when magarod nga mapukaw lata dagat yung problema in terms of relationship lalo ti aspect of maturity kabsat. Ay kat itaklin mo kinapo ta usaram ti pamatim ti pamati iso ti mangsagit ti puso ti Apo tapnon sagiden na dagat yung tatawa nga kasapulan nga talaga nga maikararag ken mabalbaliwan ngem santay nga kaya nga balbaliwan nila ta dumteng tulad ti aldaw makita dati patag iti makirelasyon kini Apo. Wen laglagi pam gayam ken kabsat no dati pamatim ket saan kan nga mabuteng adalat ti buteng wen adda latta ti buteng ngem ti tabker ti panamati masapul na iti panagbuteng uray tay natangsit kabsat uray no natangsit datan ay adda latta iti panagbuteng na adda latta iti panagnervyos na agkibayo latta mat aday nga barukong isu nga di ka ko mamapukawan iti sarikit no pay adda iti problema ita nga sangsangwem no nalidem man ti dalan uno kaslat tayo awanan awan mutlangin iti mapaspasamaken wenta karkararagamat usaram latatapamatim ta ururayem ti Apo dayta iti panagtalagin ko na adda iti panagururay tayo iti wagas nga aramidan ti Apo mangnamnama ka nga si tatalgad ka nga adda latta iti mangpaneknek gapu iti pamatim uray di mo ammo no anya ti sumaruno iti masakbayan di na kayat nga matnag ka, di na kayat nga maipatublak ka, di na kayat nga maupay ka ti Apo. Wen adda ti panakaupay ngam dati upay nga madi mo kayatin ti agtalag ti Apo. Han na kayat dayta. Isu nga sakbay nga aglipas tayo kakabsat iti nga programa tayo. Ibatik man dayto nga palagip. Sapay ko kabsat. Laglagi po no nalidem ti kasasaad mo ita. Rugyanam man ti umaddang ket usarem dayta nga basit usit nga pamatim ket isanggir mo kini Apo agsanggir ka ti karina isanggir mo ta abagam isanggir mo ti biag mo ket agtaleg ka ti aramiden ti Apo kapsat urayin na ka lang ti Apo agkararag tayo. Apo agyaman kam iti karkarim nga nalakami nga gawaten at dadag iti karim masapul lang nga gawaten mi da nga masapul mo't nga usaran mi ti pamati mi tapnon dagiti nga karkari maipatungpal da inton adda kam ti kasapngatan. Apo dumteng ti no daduma masungkit mi mo dagiti nga kari nga maanagda gaputa saan pay nga umiso iti aldaw nga panang sungkit mi ket no daduma isumuten ti pakaupayon mi Apo
Dahito akabsat nga kasapulan iti sungbat. Mabalin nga sungsungkitin na dagita nga kari ket kararag na nga masolbar ko madagito nga problema. San ko nga muapo no niya dagiti sangsangwan dagito nga kakabsat sungbatam man kadi apo. Dagiti adati saksakitin na ket nabayagdan nga ikarkararag nga maimbag da ko man malusutan da ko madagito apo agasam man ida agasam dagito nga saksakitin da ngam kang runa na espiritual nga kasasad da mawaya-wayaan da kali apo itipan na ka ibalod da iti dagito nga saksakitin apo no damat dagiti kakabsat nga problema da kadagiti asawa da apo itdeman kad katawada iti nananay nga kinaanos kahit da nga maisalakan dagiti asawa da nga lalaki wano asawa da ka babae nga maapo si kakatimang ipaay iti umnungal daw tapnon maam-ammo da ka apo itdem kadakwada iti pambindisyon apo dagiti problema nga akas kuma kadagiti financial sika ti kaimbagan kasayaatan nga kamang mi tapnon apo maited dagito nga kasapulan saan man nga agtupak ti kwarta agapo langit nga mabalin mo mga ibaon dagiti tattao manipod iti nadumado mga disso ngarod apo iday-dayaw da kagsipod ta inayat na kami ay ayatan da kamot apo kahit mimot nga ikarkararag dagiti kasasaad dagiti pinilim nga tattaom awan sa balin dagiti Israelita nga sumangsawong manen iti kapadasan dayto nga gubat nga mapaspasamak ita dita Middle East apo proteksyon nam ida ket bendisyon nam dagiti war cabinet ikam ti sariri datapno ti sa dagiti banbanag nga pagayatam akas met lang sa gudayen dagiti sasa o mapasamak da kang runaan na kadagiti maudin nga daw ti ballaygi da apo ballaygi mimuten apo bendisyon nam dagiti Kristiyano dita Iran nga mangnamnama iti panakawaya-wayada apo sika ti pagtalkan mi ket idaton mi king kadagiti nga kakabsat kastamat dagiti OFW apo nga adda kadagiti nga luglugar maproteksyonan da ket awan ka din ti agsagaba apo matay wenno maaksidente gyaman kam tagsipud ta ipatpatungpal pon dagiti nga padto nga rinibribon nga tawon nga naibaga un apo ngam sinanama kami latta nga mapasamak dagitoy ket babaen iti plano magyaman kami apuwen sika iti pagsanggiran mi kadagiti amin nga problema pektalkan mi kadagiti amin nga kasasaad mi mamati kam ken ka sipot taman nakabalin ka nga Dios dayto ti dinawat mi nga rod amay kaputinagan ni Jesus nga apo mi ken ari mi amen. Tiyak mula agapit at atiing karina Kengka niya agapit nuat duti mula dumeti bunga kinaimbag nga arami tiyak kupas tiyak mula agapit nolak na